Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle vengeresse, tandis que je m'effondrais à genoux sur le sable encore chaud de la plage de Cadaqués. Coralie, attends. C'est moi, Émilie. Pas lui, pas ce mensonge que j'ai porté comme une armure trop lourde. Ma voix se brisa, un sanglot étouffé par le rugissement des vagues, et dans ses yeux, je vis l'univers s'effriter, l'amour, la trahison, et cette vérité nue qui nous liait enfin, ou nous brisait à jamais. Les falaises escarpées de la Costa Brava se dressaient comme des sentinelles silencieuses, gardiennes d'un secret que j'avais enfoui au plus profond de mon âme pendant des mois. J'étais arrivé en Espagne 2 ans plus tôt, fuyant les rues étroites de Paris où chaque regard me rappelait ma solitude. Paris, avec ses cafés enfumés et ses amours éphémères, m'avait appris une chose, l'amour vrai est un mensonge bien ficelé. Mais ici, à Barcelone d'abord, puis dans ce village côtier oublié du temps, j'avais décidé de réécrire mon histoire. Émilie, la fille aux cheveux courts et au cœur en miettes, n'existait plus. À sa place, j'avais inventé Alex, un garçon sensible, aux yeux verts perçants et à la voix douce, qui lisait Baudelaire sous les oliviers et pleurait devant les couchers de soleil sur la mer. Tout avait commencé par hasard, ou peut-être par ce destin cruel qui adore nous piéger. Coralie était arrivée à l'été, une Française exilée comme moi, mais pour des raisons bien plus nobles, une bourse pour étudier l'architecture à l'université de Gérone. Elle avait 24 ans, des cheveux noirs comme la nuit catalane, et un rire qui faisait danser les étoiles sur les vagues. Je l'avais vue pour la première fois au marché de Figueres, entourée d'étals de figues mûres et de fromages odorants. Elle portait une robe légère, imprimée de motifs floraux, et marchandait avec une vieille marchande d'Alignène. Salvador Dalante encore ses lieux, avec ses moustaches folles et ses rêves surréalistes. J'étais Alex ce jour-là, en chemise ample et pantalon rentrés dans des bottes usées, les cheveux plaqués en arrière pour masquer leur coupe androgyne. « Excusez-moi, mademoiselle, mais ce panier de tomates vous va comme un tableau de Matisse, avais-je lancé, la voix grave que j'avais travaillée des nuits entières devant un miroir craquelé. Elle avait ri, ce rire clair comme un ruisseau de montagne, et m'avait tendu une tomate juteuse. « Alex, c'est ça ? Vous parlez français avec l'accent d'un poète perdu. D'où venez-vous ? De Paris, avais-je menti, de ce quartier de Montmartre où les artistes se noient dans l'absinthe. En vérité, j'étais né à Lyon, dans une famille bourgeoise où les filles devaient être des fleurs discrètes, pas des tempêtes. Mais Coralie. Ah, Coralie. Elle aimait les hommes sensibles, ceux qui citaient Verlaine et qui tremblaient devant la beauté du monde. Les vrais hommes pleurent, m'avait-elle confié plus tard, lors de notre premier dîner sous les arcades de la Rambla. Pas comme ces machos espagnols qui boivent trop de sangria et oublient les noms de leurs amantes. Je prétendais être sensible car je savais qu'elle aimait ça. Je lisais pour elle des extraits de Les Fleurs du Mal à voix haute, feignant l'émotion qui me nouait la gorge, non pas feinte, en réalité, car son regard sur moi allumait un feu que je n'osais nommer. Nous passions des après-midi entières à errer dans les ruelles pavées de Gérone, main dans la main sous prétexte d'amitié naissante. Elle me racontait ses rêves, construire des ponts entre les cultures, comme ce pont gothique sur l'Ognard qui reliait les rives divisées de la ville. Moi, je hochais la tête, les yeux baissés pour cacher les miens, verts et affamés, qui la dévoraient en secret. Émilie, la vraie moi, était une lesbienne confirmée depuis l'adolescence, brisée par un amour non réciproque à l'école des beaux-arts. Mais Alex ? Alex était son idéal, un garçon doux qui l'écoutait sans jugement, qui cueillait des fleurs sauvages pour orner ses cheveux. Les jours se muèrent en semaines, et les semaines en un été torride où l'air vibrait de cigales et de promesses. Nous louâmes un petit appartement au bord de la mer, à Lloret de Mar, avec une terrasse envahie de bougainvilliers roses. Là, sous les étoiles, elle se confia, son ex, un architecte parisien brutal, l'avait laissée avec des cicatrices invisibles. Il ne comprenait pas la poésie de la vie, murmura-t-elle un soir, sa tête sur mon épaule sur l'épaule d'Alex. Mon cœur battait la chamade, je sentais la chaleur de sa peau à travers le tissu fin de ma chemise. Toi, Alex, tu es différent. Tu vois le monde comme un poème inachevé. J'aurais voulu hurler la vérité, arracher ce déguisement qui me rongeait, mais la peur était plus forte. Et si elle me rejetait ? Et si, pour elle, l'amour ne pouvait exister qu'avec un homme, même sensible ? Le premier baiser arriva comme une vague inattendue, lors d'une fête locale à la mi-août.
Les rues de Tossa de Mar étaient illuminées de lanternes, et la musique flamenco pulsait dans l'air salin. Coralie, en robe rouge sang, dansait avec une grâce andalouse héritée de lectures romantiques. Je l'avais suivie, maladroite dans mes bottes, mais quand elle m'attira dans la danse, le monde s'effaça. Nos corps se frôlèrent, et sous le clair de lune, ses lèvres trouvèrent les miennes. Alex souffla elle, les yeux clos, c'est toi que j'attendais. Le baiser fut doux, hésitant, puis vorace, chargé de tous les non-dits. Je me sentis revivre, Émilie enfouie sous la peau d'Alex, mais pour la première fois, les deux fusionnaient en un désir pur. Cette nuit-là, dans notre lit au drap froissé par la brise marine, nous nous abandonnâmes l'une à l'autre, elle à lui, moi à elle. Ses mains explorèrent mon corps avec une tendresse qui me fit pleurer en silence. « Tu es si vulnérable » murmura-t-elle en traçant des cercles sur ma poitrine bandée. Je hochai la tête, la gorge serrée, priant pour que le mensonge tienne encore un peu. Mais les mensonges, comme les vagues, finissent par éroder les falaises. À mesure que l'automne colorait les vignes de rouge et d'or, Coralie se mit à poser des questions. « Alex, pourquoi évites-tu les plages nudistes ? Et ces cicatrices sur ton torse ? Un accident d'enfance ? » Je bafouillais des excuses, des histoires d'escalade ratées dans les Pyrénées. Elle riait, mais un ombre passait dans ses yeux, comme un nuage sur la mer. Nous étions devenus inséparables, des escapades à travers la Catalogne, des nuits à philosopher sur l'amour courtois des troubadours occitans. Elle m'offrit un collier de coquillages, gravé d'un cœur stylisé, et je le portais comme un talisman, sentant sa chaleur contre ma peau. Pourtant, chaque matin, en me regardant dans le miroir, je voyais Émilie me supplier de cesser ce jeu dangereux. « Dis-lui » murmurait ma conscience. Mais l'amour est un voleur, et il volait mes résolutions. Un soir de novembre, alors que les feuilles des chênes-lièges craquaient sous nos pas dans les collines de la Garrotxa, elle s'arrêta net. « Alex, je t'aime. Vraiment. Mais j'ai l'impression que tu caches quelque chose. Comme si tu étais un poème écrit à l'encre sympathique. » Son regard, ce regard de velours noir, me transperça. Je sentis les murs se refermer. « Coralie, je... » Les mots s'étranglèrent. Au lieu de la vérité, je l'embrassai avec fureur, la plaquant contre un tronc moussu. Nos corps s'entrelacèrent dans une danse primitive, sous la pluie fine qui perlait nos peaux. Ce fut notre nuit la plus passionnée, un mélange de désir et de désespoir. Elle cria mon nom, le faux nom, et je me perdis en elle, jurant intérieurement que demain, tout changerait. Mais demain n'apporta que plus de mensonges. L'hiver s'installa sur la Costa Brava comme un manteau de brume, enveloppant les villages de pêcheurs dans un silence ouaté. Les touristes avaient fui, laissant les plages désertes aux mouettes et aux souvenirs. Coralie et moi, Alex et elle, avions transformé notre appartement en un cocon d'intimité, avec des bougies parfumées à la lavande et des vinyles de Piaf qui grinçaient sur un vieux tourne-disque. Elle étudiait tard, penchée sur ses plans d'architecture, et je feignais d'écrire un roman, un prétexte pour passer des heures à la regarder, à mémoriser la courbe de sa nuque, le froncement adorable de ses sourcils quand elle calculait des angles. « Tu es mon muse, Alex, disait-elle en m'embrassant le front. Muse. Le mot me brûlait, car je n'étais qu'une imposture. C'est alors que le conflit germa, subtil comme une fissure dans une cathédrale gothique. Une lettre arriva de Paris, pour Coralie, une invitation à un colloque sur le modernisme catalan, avec une keynote par une architecte renommée, une femme aux idées radicales sur l'identité des espaces. « Viens avec moi » me supplia-t-elle, les yeux brillants. Barcelone en décembre, avec ses marchés de Noël et ses sardanes dansées sous la pluie, ce sera magique. J'hésitais. Retourner en ville signifiait risquer la découverte, trop de miroirs, trop de regards curieux. Mais refuser aurait éveillé ses soupçons. « D'accord, mon amour, murmurai-je, scellant notre billet pour le désastre. Barcelone nous accueillit avec son chaos joyeux, les mosaïques de Gaudí scintillaient sous un soleil hivernal pâle, et l'air embaumait le churro frit et le cava pétillant. Nous logeâmes dans un hôtel moderniste près de la Sagrada Familia, une tour inachevée comme notre histoire. Le colloque fut un tourbillon, Coralie rayonnait, discutant avec passion de courbes organiques et de fluidité spatiale. Je l'accompagnais, Alex le poète discret, hochant la tête au bon moment. Mais lors d'une réception au Palo de la Musica Catalana, le destin frappa. Une vieille connaissance de Lyon,
une femme nommée Isabelle, une lesbienne assumée que j'avais fui après un flirt avorté, me reconnut. Émilie? Mon Dieu, c'est toi. Qu'est-ce que tu fais ici, déguisée en garçon? Le temps s'arrêta. Isabelle, avec sa robe écarlate et son sourire carnassier, s'approcha, ignorant Coralie qui conversait à quelques pas. Tu n'as pas changé, toujours à jouer avec le feu. Je balbutiai, le cœur en vrac. Chut, s'il te plaît, c'est compliqué. Mais Coralie revint à cet instant, un verre de cava à la main. Alex, qui est cette charmante personne? Isabelle, hilar, lança, oh, juste une amie d'enfance d'Émilie. N'est-ce pas, Émilie? Le nom résonna comme un coup de tonnerre. Coralie pâlit, son verre tremblant. Émilie? Qui est Émilie? Je vis l'effroi dans ses yeux, ce mélange de confusion et de trahison naissante. La soirée se mua en cauchemar. Nous rentrâmes en silence, le taxi traversant les avenues illuminées comme un convoi funèbre. Dans notre chambre, Coralie s'assit sur le lit, les bras croisés. Explique-moi, Alex. Où est Émilie? Qui es-tu vraiment? Les mots se bousculèrent alors, un torrent libéré après des mois de digue. Je lui racontai tout, ma fuite de Lyon, mon amour pour les femmes, ma peur viscérale d'être rejetée. Je t'ai aimé dès le premier regard au marché. Mais tu parlais d'homme sensible, et j'ai créé Alex pour te plaire. Pour être près de toi. Elle écouta, immobile, des larmes coulant sur ses joues comme des perles de pluie. Tu m'as menti. Surtout. Notre amour. Était-il réel, ou juste un rôle? Cette nuit-là, nous ne nous touchâmes pas. Elle dormit dos à moi, et je veillais, le collier de coquillage serré dans mon poing, sentant les arêtes couper ma paume. Le lendemain, le colloque se poursuivit dans une brume de malaise. Coralie parla avec éloquence, mais ses yeux évitaient les miens. Isabelle, cette vipère, m'envoya un message, félicitations pour ton coming out forcé. Elle mérite mieux qu'un mensonge ambulant. La rage bouillonnait en moi, mais pire était la culpabilité, ce serpent qui rongeait mes entrailles. Lors d'une pause, Coralie m'entraîna dans les jardins du parc Güell, sous les bancs ondulés de Gaudi. Émilie, je vais t'appeler ainsi, maintenant, je ne sais pas si je peux te pardonner. Tu m'as fait sentir aimée, vulnérable. Mais tout était faux. Comment reconstruire sur des ruines? Nous errâmes parmi les mosaïques colorées, parlant pendant des heures. Elle confia sa propre confusion, des attirances passées pour des femmes, refoulées par une éducation catholique rigide. Peut-être que je t'aimais déjà, toi, la fille derrière le masque. Mais la trahison. Elle brûle. Je pleurai, pour la première fois sans feinte, et elle me prit dans ses bras. Pas un baiser, juste une étreinte fragile, comme un pont suspendu au-dessus d'un abîme. Nous rentrâmes à Lorette de Mar dans un train cahotant, le paysage défilant comme des souvenirs flous. L'hiver s'alourdit, et avec lui, nos silences. Coralie reprit ses études, mais nos dîners étaient tendus, ponctués de regards qui disaient « je t'aime » et « je te hais » en même temps. Le point de rupture arriva en février, lors d'une tempête qui flagella la côte. Les vagues se fracassaient contre les rochers avec une fureur biblique, et l'électricité sauta, nous laissant dans une obscurité complice. Assise par terre, une bougie vacillante entre nous, elle murmura « J'ai revu Isabelle à Barcelone. Elle m'a tout raconté, tes aventures passées, tes cœurs brisés. Pourquoi ne m'as-tu pas fait confiance ?» La jalousie, aigre comme du vinaigre, me submergea. Et toi? Tu parles d'homme, mais tes yeux s'attardent sur les courbes des statues de Gaudi. Tu nies ton propre désir. Les mots explosèrent, un orage verbal. Elle hurla, parce que j'ai peur, Émilie. Peur d'être moi-même dans ce monde qui nous juge. Nous nous effondrâmes en pleurs, nos corps se heurtant dans une étreinte rageuse qui se mua en caresse. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour pour la première fois en tant que femmes nues, vraies, sans masque. Ses lèvres sur les miennes étaient un pardon hésitant, ses mains un serment fragile. Je t'aime, Émilie. Mais si tu mens encore, je partirai. Pourtant, la confiance était ébréchée, et les ombres s'allongeaient. Coralie reçut une offre de stage à Madrid, auprès d'un grand cabinet d'architecture. C'est une chance, dit-elle, évitant mon regard.
Je sentis le sol se dérober. Madrid signifiait la séparation, et avec elle, la fin possible de notre fragile équilibre. Reste, implorai-je, à genoux dans le salon, la pluie martelant les vitres. Donne-nous du temps. Elle secoua la tête, les larmes aux yeux. Le temps ne répare pas la trahison, Émilie. Il l'expose. Le lendemain, elle partit, emportant nos cœurs dans ses bagages, laissant derrière elle un appartement vide et un collier abandonné sur la table. Le printemps fleurit sur la Costa Brava avec une cruauté exquise, les amandiers enneigés de pétales roses contrastaient avec le vide qui rongeait mon âme. Seule dans l'appartement, je passais des jours à errer sur les plages, cherchant dans les coquillages brisés un écho de son rire. Émilie, la vraie, émergeait enfin, cheveux courtins en châtain clair pour marquer la Renaissance, vêtements amples troqués pour des robes fluides qui dansaient avec le vent. Mais la liberté avait un goût amer. Coralie me manquait comme une amputation, chaque vague me rappelait ses caresses, chaque coucher de soleil ses murmures. J'écrivis des lettres que je n'envoyais pas, des poèmes saturés de regrets. Tu étais mon Espagne, sauvage et ensoleillée, et je t'ai trahi avec mes ombres françaises. Madrid, cette ville de passion castillane, devint mon obsession. Je pris un train, le cœur battant, pour la surprendre ou pour mendier un pardon. La capitale m'accueillit avec son tumulte, les fontaines de la Plaza Mayor scintillaient sous un soleil impitoyable, et l'air vibrait de guitare flamenco. Je la trouvai dans un café du quartier de Chuca, le cœur battant de la movida madrilena, entourée de jeunes architectes aux idées folles. Elle était plus belle que jamais, les cheveux relevés en chignon désordonné, un crayon coincé derrière l'oreille. Émilie, souffla-t-elle en me voyant, surprise mais pas hostile. Nous parlâmes des heures, sous les portraits de Lorca et de ses amours interdites. Le stage est intense, confia-t-elle. Mais je pense à toi, à nous. À ce que nous pourrions être, sans mensonge. Ces retrouvailles allumèrent une étincelle. Elle m'invita à rester, dans un petit appartement loué près du Retiro. Les nuits madrilena étaient un feu d'artifice, nous dansions dans des bars lesbiens cachés, buvant du vermouth jusqu'à l'aube, nos corps se redécouvrant avec une urgence nouvelle. Tu es belle ainsi, libre, murmura-t-elle un soir, ses doigts traçant les courbes de mes épaules nues. Notre amour renaissait, plus profond, teinté de la sagesse de la douleur. Elle m'apprit à dessiner des plans, à voir la beauté dans les lignes droites et courbes, je lui lus des extraits de Nadja de Breton, évoquant les amours surréalistes. Pour la première fois, nous étions égales deux femmes naviguant un monde hostile, main dans la main. Mais le passé, comme un fantôme catalan, revint hanter. Isabelle, cette ombre persistante, apparut à Madrid lors d'une exposition sur l'art queer. Elle avait suivi Coralie sur les réseaux, curieuse ou jalouse, et lors d'une vernissage dans un loft de Malazana, elle s'approcha, un verre de Rioja à la main. « Émilie, ma chérie, tu as enfin assumé ?» Et avec elle. Intéressant. Coralie, à mes côtés, se raidit. Isabelle, avec son venin sucré, lâcha. Savez-vous qu'Émilie m'a brisé le cœur autrefois? Elle collectionne les âmes comme des tableaux. Ce n'était qu'à moitié vrai, un flirt d'été, vite oublié, mais les mots empoisonnèrent l'air. Coralie se tourna vers moi, les yeux fous. Encore des secrets? Combien d'autres mensonges caches-tu? La dispute éclata dans la nuit madrilène, sous les néons clignotants des rues. Tu vois? Partout où tu vas, le passé te suit comme une malédiction, hurla-t-elle, les larmes coulant. Je la suppliai, c'était rien, un flirt insignifiant. Toi seul compte. Mais la graine de doute, plantée par Isabelle, germa en tempête. Le lendemain, elle annula nos plans pour un week-end à Tolède, prétextant le travail. J'ai besoin d'espace, Émilie. Pour respirer sans étouffer dans tes ombres. Je rentrai à l'oreille seule, le train traversant des paysages de vignes en fleurs qui se moquaient de mon deuil. Les mois suivants furent un purgatoire. Coralie et moi communiquions par messages sporadiques des « je pense à toi » suivis de silences assourdissants. Elle excellait à Madrid, publiant des articles sur l'architecture inclusive, des espaces pour les identités fluides. Moi, je repris mes études en ligne, un cours sur la littérature lesbienne française, de Colette à Yourcenar. Les livres devinrent mes confidents, le rivage des Syrtes de Grac, avec ses mers intérieures de désirs refoulés. Pourtant, la solitude me rongeait. Un soir de juin,
lors d'une fête de la Saint-Jean à Gérone, je bus trop de ratafia et embrassai une inconnue, une erreur ivre, un appel au secours. Coralie l'a pris par une photo volée sur Instagram, et son message fut un poignard: c'est fini. Tu n'apprends rien. Adieu, Émilie. La trahison inversée me frappa comme un raz de marée. J'avais trahi sa confiance en premier, mais cette erreur fut la goutte qui fit déborder le vase. Je m'effondrai sur la plage de Cadaqués, celle des surréalistes, hurlant dans le vent salé. Salvador Dal, enterré non loin, devait rire de ma folie. Désespéré, je pris la route pour Madrid, un périple nocturne à travers les cols enneigés de la Sierra de Guadarrama. J'arrivai à l'aube, tambourinant à sa porte. Elle ouvrit, les yeux rougis, en pyjama froissé. « Qu'est-ce que tu fais ici ?» Sa voix était un mélange de colère et de vulnérabilité. Nous parlâmes toute la journée, assises par terre parmi des rouleaux de plans et des tasses de café froid. Je confessai tout, ma peur panique de la perdre, cette nuit stupide comme un cri primal. Je suis brisée, Coralie, mais c'est toi qui me recolle. Elle pleura, puis rit amèrement. Nous sommes deux idiotes, hein ? À nous détruire pour rien. Dans l'après-midi, sous un ciel d'orage, elle me raconta sa propre trahison, une nuit de doute à Madrid, un baiser volé avec une collègue, par peur de notre futur incertain. Je t'aime, mais l'amour effraie. Il demande de se dénuder, et je tremble. Cette révélation nous lia plus que tout, nous étions humaines, faillibles, deux âmes en quête de vérité. Le soir, nous marchâmes dans le Retiro, sous les cyprès centenaires. La lune filtrait à travers les feuilles, et elle prit ma main. Et si on recommençait ? Pas comme amante parfaite, mais comme deux femmes imparfaites ? Le baiser qui suivit fut un serment, lent, profond, chargé de promesses. Nous passâmes la nuit à refaire l'amour, explorant nos corps comme un territoire nouveau, sans hâte ni masque. Madrid devint notre nouveau chapitre, un mélange de son stage et de mes visites, ponctué de week-ends volés à Séville ou à Grenade, où l'Alhambra nous rappela que la beauté naît des contrastes ombre et lumière, mensonge et vérité. Pourtant, le haut point du drame guettait. En août, lors d'une exposition collective à laquelle Coralie participait, Isabelle réapparut, plus vindicative que jamais. Elle avait appris pour notre réconciliation, blessée par un rejet passé, ourdi un plan mesquin, des rumeurs sur mon instabilité, des messages anonymes à Coralie suggérant que je la manipulais encore. Le soir de l'inauguration, au cœur du musée Reina Sofia, entourée de toiles de Picasso et de Miro, Coralie confronta Isabelle publiquement. « Assez. Ton poison ne nous touchera plus. » La salle se tut, et dans ce silence, Coralie se tourna vers moi. « Émilie, je choisis nous. Contre le monde entier. » C'était le climax, un acte de courage qui scella notre union, mais pas sans coup. Isabelle partit en larmes, et nous comprîmes que les fantômes ne meurent jamais vraiment. L'automne ramena ses teintes ocres sur l'Espagne, et avec lui, une paix chèrement acquise. Coralie et moi avions décidé de nous installer ensemble à Gérone, mi-chemin entre Madrid et la côte, dans une maison aux murs de pierre couverts de lierre, avec un atelier pour ses dessins et un coin pour mes écrits. La vie prit un rythme doux, humaniste, des matins paresseux où nous cuisinions des paellas aux fruits de mer, des après-midi à philosopher sur les terrasses ombragées, évoquant Simone de Beauvoir et ses appels à l'authenticité. L'amour n'est pas possession, disait-elle, citant le deuxième sexe, mais liberté partagée. Je hochai la tête, reconnaissante pour cette leçon que mon mensonge initial m'avait infligée. Mais la romance, si elle fleurit, porte en elle les épines du réel. Coralie luttait avec son coming-out familial. Ses parents, conservateurs de Provence, apprirent notre histoire par une carte postale maladroite. « 2 filles ? C'est une phase, ma chérie, écrivit sa mère, déclenchant une crise. Coralie pleura des nuits entières, et je la berçai, murmurant des promesses d'avenir. Nous construirons notre famille, pierre par pierre, comme tes ponts. En retour, elle m'aida à affronter mes démons, une thérapie en ligne avec une psychologue barcelonaise, où je disséquais les racines de mon imposture, une enfance étouffée par les normes, un premier amour nié par la société. Tu n'es pas brisée, Émilie, me dit-elle un soir, sous les étoiles de la Garotxa. Tu es une œuvre en devenir. Le vrai test vint en décembre, lors d'un Noël improvisé à Cadaqués. Nous avions invité des amis des artistes locaux,
une communauté queer discrète qui nous adopta comme des sœurs. Mais au milieu des feux de joie et des chansons occitanes, un appel de Paris, l'ex de Coralie, cet architecte brutal, avait appris pour nous et menaçait de diffamation, accusant l'imposteur de manipulation. La nouvelle nous frappa comme un vent glacial. Il veut nous détruire, sanglota-t-elle, recroquevillée sur le sable. Je sentis la vieille peur ressurgir, celle d'Alex, le bouclier fragile. Mais cette fois, je refusai la fuite. Appelons un avocat. Et affrontons-le ensemble. Le dénouement fut un voyage à Paris, en janvier, sous une neige rare qui enveloppait la Seine d'un voile mystique. Nous marchâmes le long des quais, main dans la main, bravant les regards curieux. Lex, confronté dans un café du Marais, s'effondra sous son propre venin, un homme usé par ses propres mensonges. Je voulais juste te reconquérir, balbutia-t-il. Coralie, avec une dignité royale, répondit, l'amour ne se reconquiert pas, il se mérite. Nous partîmes sans haine, seulement avec la certitude que notre lien était plus fort que les tempêtes. De retour en Espagne, le printemps nous offrit une renaissance. Coralie remporta un prix pour son projet d'un centre communautaire LGBTQ+ à Barcelone, un espace fluide, aux courbes inspirées de nos corps enlacés. Lors de la cérémonie, elle me dédia son discours, à Émilie, qui m'a appris que l'amour vrai naît du chaos, et renaît de la vérité. Les applaudissements fusèrent, et sous les flashs, nous nous embrassâmes, scellant un engagement tacite. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous vivons une romance mûre, tissée de rires et de silences complices. Les falaises de la Costa Brava gardent nos secrets, et parfois, au crépuscule, sur cette plage où tout bascula, je la prends dans mes bras. Je t'aime, Coralie. Pas comme un rôle, mais comme moi entière. Elle sourit, ses yeux noirs comme la nuit méditerranéenne, et moi, je t'aime, Émilie. Sensible ou non, tu es mon poème préféré. Notre histoire n'est pas un conte de fées, il y eut trahison, douleur, et ces ombres qui dansent encore aux marges. Mais c'est une histoire humaine, profondément romantique, où 2 femmes, forgées par le feu de l'Espagne et l'âme de la France, choisissent l'amour au-delà des masques. Et dans ce choix, nous trouvons la grâce, une fin heureuse, non pas parfaite, mais vraie.